Serap lawan. Kamu serap lawan? Serap lawan itu kan. Rongjihang awal itu loh, di Rongjihang. Second Rongjihang itu non nang litum lapu abiar itu longpo lake angkap mereka hem kali lo lah itu pencuci biang sudum saya dulu especially Mia tu Musalman tu. Pasti lakum kan lang nama ke kona na pen onegi bang hang cini pen. Jong kilo petang dalang itu asami salaman na teke aja ki ong tu ngatum ke lagi Bangladeshi. Lam si nang thak Bangla lam ni nang thak kirong ti aja ka tum ke ka desane than of the hamane Karimganj aja pula si nilkum non isi ka hontiram de konglu je la daklong ala anamia na itleng chat non ningkan ke pa prank ke mia la dak do e doni ne don thombe se tame non ma ya lapu anang deng lo je la dak long ke mini Bangladesh ason se nang nak lo ili la dak ke ba aju phir lo ke bang lo dang de do i okchikong rom ason se man de la pen birta long da pinan klangik bom lo je dak rongnihang pathar rong aphong alam ki la puson da kang hukang hi pen cheng lo drugs a bepar la puson ke claim la puson da to pik lo le pudam par to la malilo la dak long ke aki ongdung ngatum ke la dak long ke anti social element side de lo lasi kar prap jin pen ko mama tum silang litum han list ki pima ahem photum chi any glap sime athe non jong salang litum han list pi bom lang botang te moi pijo pen la dak long ke alang litum ke nang capture ik dat mo ke la dak ke rongnihang pupi det si kona ne mini Bangladesh ho na ne miamen si chi ir det pen Karbing long Thomas Council me la so put ha RDP si me athe Karbir land belong to the Karbing long Thomas Council pusi pulamati la se land belong to the Karbing long Thomas Council betang ke Karbing long asi ye make hai la pen land revenue yem in charge ta me la bang so put ha RDN si me jong si non na por jong chalang itu man thung thelang pula betang ke mo pijo pen la so habar talang itu man chira igdaji non bisaralam bicara lo hala pu ahawar pule punon hala puta apora teng pen action gen eta da joini si pini hala dak ke karbia tu manga chithe kachi ena dim mat sia bedelo la bijo la dak nagi man yang ding do after 5-6 years pe la si la dak long ke prabjin men action and that me la pen non tuliram long hang kacha ke japona sarkar alang litum ke BJP sarkar puside alang litum kai kita rata hong jai mate meeting lo chipu lo jati mati bhedi kerai koma sarkar la pen e inglong aso sarkar kebarim indigenous khilonjia sarkar riplo asa hok pet alang litum khilonjia sarkar jati meti apu puthak alang litum raikom aning ke hang do putang de action enik no kali putang ke labang so sarkar mai tuliram hang kachari pon sarkar he litum rat sadami punang kok pol alang litum ke lungi tupi sarkar pusin litum hin ben punang kok Ladakh long ki ong dung atum ke government pen Karbing long Thomas Council facility pi pinaan facility pi tan itu marjong non son oruno do ile puno lapen aja PM kesan bono kapre ka schemes ta la puson ki bom lo lasi kopi bol alang itu man la puson le pi ber ke dimak lo ki me chak ber ke alang itu man ki phlung nang ji athe alang le do illegal migrants lasi ki phlung nang ji adim alang le tum be la puson le warsai pi bom lo putang te moarni si ke la dak pen alang le tum ke dam de det po lapen la dak ke deciding factor si bang jipo non mange Karbing long Thomas Council pen kopi lo ke claim ke karbi to mane pi ke si non mange komane lungi tupi komane mia tum da komane Bangladeshi atum masi la puson la warsai pi ber kopi polo lage kapahai karbi tum se kapahai sada me awarsai ki pidame kopi polo lai mia to man pi ber ke kopi polo mia to man lang itu on ber ke lapen a hem pudum sada me lahai atum han kopi polo dimak long chak ber ke kachini si me Karbing long ara je longle hen lo iche thelo longle kabe khai ke la ekibir tang khailo non puparam ke lo karbi atum ke la ichet bet along le 10434 square kilometer po along le ke ilong vera diman belo ilitum ke jongsi lada karbiang long plane alilong le phelang le avilo batang le ilitum nane along kapre ka dim avilo non so ba kheson nane golaghat district nane jorhat district la pu avilo lasi ilitum me kerengi da daklo kichiji da daklo lasi longle kabe khai eme thang dim long si ilitum refugee man dat po an mang ke la ban claim kledet bang si me la si karbiara puno lapen ahim phu tum puno labang su puthak mek prang si melu lapen karbiara sa me un an su puthak ke pressure pinangji lahaya hem phu tom han puthot lahaya list bang paching than ji pan lapen Karbing long Thomas Council ta me a hokpet jong salang tu khei bari ma sarkar lapen longle phelang kacharai kom ji sarkar do padang le latuman prapjim men phlung nang po jong si phlung ple bom potang the rathoi pen itu me punang kokpo je Karbing long Thomas Council non la kuliram long hang akhe kachari pon sare lungi tupi sarkar la pen aku Karbing long Thomas Council banda prabjin pen alang litum nilitum la pini nang litum media hoi pen chuning dide sare lang ponding botang ne sai jok je nilitum arnisi ke action enang kokpo la pen mojong si soluk sodak do patang de la Karbing long Thomas Council kachari non CM tuliram long hang akhe haisi adai che enang